Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos quier desea bo un felis recepcion. Pa nos ta un placer di ta akinan. Awe nos ta 2 di november. Felis mainta, Ivan. Felis mainta. Coffee. Salud, salud, salud. Mi ta spera cu abo tambe ta bebiendo bo coffee. Y esaki ta su momento mas sabroso pa mi desea bo un bon dia. Claro cu si. Hopi bendicion na cada un di bosonan. Manera semper, awe ta un otro dia cu nos ta di regalo. Ya caba nos a drenta ya for di ayer a caba e luna di november, luna nobo, un luna cu nos ta mas cerca di celebra, nos ta contando riba calender e dianan pa celebra Pasco y tambe fin di aña, pero awe ta un bon noticia Andrew pasobra awe Ivan nos ta start sali cu magia di Pasco cu tur hende ta spera p'e, hopi ta ta puntra ta ki dia ta cuminsa, wel awe nochi magia di Pasco ta cuminsa oficialmente, temporada mas dushi di aña ta start sali awe nochi. Asina mes, felis mainta coleganan, felis mainta tur televidente, pabien na tur esnan cumpliendo aña awe 2 di november, mas cu claro awe pa e pa e religion, awe ta Dia de los Defuntos, Dia di awe 2 di november ta Dia de los Defuntos, ah, mi querida abuela cu eh, eh, den felis memoria, lo a cumpli 80 aña awe, 80 aña, pues awe ah, tin un sacrificio di misa, mas cu claro cu esaki tambe, pero Awe tambe ta Dia de los Muertos den loke ta trata e religion católico. Na na Mexico nan ta celebra esaki den full un otro forma, no? Awe ta un fiesta na na Mexico, nan ta disfrasa, no? E unico manera cu bo ta lubida un hende ta ora bo no ta record'e. Anto p'esey e dia pa nan awe ta importante di e celebracion akinan, pasobra cada rato cu bo recorda un ser keri cu a bay laga bo, bo ta cord'ele den feliz memoria y bo ta dun'ele eigenlijk bida cu nunca e ta bay. Ora bo lubid'e te ora di berdad e ta bay pa semper. E ta algo, e ta, e ta algo full un, un celebracion out of this world, loke nan ta celebra na, na, na Mexico. Riba e dia djawe, awe ta un dia hopi popular aya mes na Mexico. Diferente ciudad ta celebra diferente manera si, pero e ta algo cu mundialmente hopi hende sa cu na Mexico awe Dia de los Muertos ta un dia manera ta un, ta un parada di carnaval tin. Yes. Esey ta, y awe en berdad manera bo menciona magia di Pascua ta cuminsa, ma a bisa boso november ta mi luna, november cu december mi ta cuminsa celebra Fin di aña, des magia di Pascua ta cuminsa net den e temporada cu ami ta celebra fin di aña tambe. Awo oficialmente Andrew ta den e ambiente di fin di aña. Como ta bisti awe? Ah no, esey ta un sorpresa, mi no mag, Sorpresa? mi no mag di revela esey. Un cosa mi tin cu bisa, cu e ta un design di di Ronchi, Ronchi pa hopi hopi aña ta bisti mi, enton e ta un diseño cu el a den un rato ora Ronchi a sketch El a bai den su atalier na confecciona esaki, un bes mas mi ke gradici Ronchi pa esaki. Hopi hopi aña Ronchi ta bisti mi tanto mainta como anochi, mi ke gradiciele pa e design cu awe tur hende lo wak. E ta un design inspira si riba un di e bistinan, si bo bisa di Mariah Carey ultimo, un presentacion na un show, un fashion show, si un fashion show, un fashion show internacional, Mariah a uzi e, bo por bisa casi e mesun designernan. Así? Serio? Wow. Maar awe bo ta Shamara Carey. Correcto, correcto. Awe nos ta international. Awe ta international awe entonces. Ke men a tin ku sintonisa Magia di Pasco pa Sí, pa wak paso kon Shamara Carey a awe keda. nochi nos tin hopi sorpresa. Nos ta No, bai e tini ta canta un ranchera. No, nos ta bai tini un um, fashion show tambe. Mi tin ku menciona esaki. Tiki so mi ta duna boso, so mi no mag. Pero un fashion show di kita sombré ku Ronchi prepará i danki na Gerrit tambe ku a dekorá ful e mansion, mi ta yama e mansion di Ronchi nan, su humilde kas kaminda nan a dekor'é hasi hopi bunita mes awe nochi. Bo no por pèrdè edishon e promé di Magia di Pasku. Ke men tòg bo ta keda duna nos. Tiki so, tiki so. Si mi puntra bo algo mas No, bo ta no, no, no. Rona ta wak mi. Ya, Rona ta, Rona tambe ta pendiente ful e crew di di Magia di Pasku. I Awe awe. mainta mi yega trabou, mi a ripará ku e crew ta kla kaba, Sí, pasobra nan tur ta den nan Trevor hasi un uniform. desfile un rato na Trevor, bueno, mi aki No, rato, nos por mi yama aki. Trevor Trevor i mi aki. Alison mustra Mi nos aki e rato, uniform dis di pa nos di di mustra, di Magia ora di boso Pasco. nan ta bai wak e crew awe nochi. Ela. Bira, bira, bira. Le, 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 leo ta Bira. leo, nos nos no por wak. No, mi Alison, mi ya, si e dal un camera ta desfile. manera. Awe nochi Alison boso di ta bai Magia. rekonosé e team Di magia di Pasco, wak pa Oke, tras. ta aki. Ja. Like nos, like nos. Like Riba nos tur riba e Facebook. social media tambe. Vamos, Danki mire. a Alison awe nochi ta asister nos tambe ku assistant producer, kual awe nos tin un team grandi ku tur bo ta rekonosé na uno ku nos bai di magia di Pasco. Esaki ta gai ku ta kansa mi tur dia, Trevor. Sí. Dus, Danki Ali ku danki, Trevor. Trevor. Bisa nan sigui nos riba Tur e social social media. media. Sí, Facebook, tur. Instagram, YouTube y como tambe Facebook, Twitter. riba nos webpage di Tur. telaruba.awe. Dus Yes. Awe nochi bo no por perde Magia di Pasco iniciando nuebe or. Pero prome ke esey mas ku claro bo tin ku wak telenoticia. Prome ke esey. Prome ke esey bo tin ku wak e noticianan mas impactante djawe. Dus wak telenoticia prome despues bo ta sigui wak Magia di Pasco. Tin algun kos pendiente ku nos ta bay wak awe? Ah, Art Fashion. Art Fashion te fin di siman aki. Dus awe nochi tambe ta bay tin Art Fashion su pasarela. Ta tuma lugar awe nochi. Dus Art Fashion, nos ta den e siman di Art Fashion tambe. Dus Claro. Sigur, ta algo sigur, hopi. Sigur, ta algo hopi, hopi bonito. Art Week, dus San Nicolas ta ta un distrito completamente yen fin di semana. Ey, 4, 5, 6. Un par tambe di e murals nan nobo cu a bini. Sí, sí, Impresionante, hopi bonita, por cierto. Web tambe tin un. Ma wak cu web a laga usa su. Web tambe un di e casnan, mi ta bisa di e generatornan, nan a laga haci full tambe un murals, un pintura riba dje, hopi bonita, por cierto. Nan a bisa cu tin un historia su tras, anto nan lo ta splicando djesaki. Dus mi ta pendiente tambe pa wak e historia tras djesaki. Pero mi ta hopi contento for di 2016 San Nicolas a bira Art City oficial. Danki tambe nos ta bisa na empeño di un grupo grandi, San Nicolas Business Association, bo tin Tito Bolivar di mes, di tambe di Artisa, pero e ta un logro grandi cu Aruba ta worde menciona den varios articulo internacional di revistanan mundial cu ta menciona San Nicolas como Art City. Mi ta hopi orguyoso bera Y e ta un bon idea, vooral ora bo tin edificionan bandoná, no, cu ya lamentablemente nan ta pará sin uso, pero cu bo por haci un bunita diseño, un mural riba nan, esei ta algo hopi bunita. E impactante di dje ta nan ta mustra 3D, no? Sí. Bo tin cu saca e potret. Bo tin bai wak, el a bira mas bunita ainda. Bo tin cu saca e potret di un forma pa bo haya e efecto. Di e 3D. Sí, e ta algo hopi nice mas cu claro. Hopi nice. Algo otro un tiki mas serio, nos kier a duna palabra di condolencia na tur nos coleganan musico. Por cierto, un gran musico, un baluarte den musica a bay laga nos atrobe. Mi conoce, por cierto, personal, Stanley de la Cruz. E tabata forma parti, tempo cu mi a conoce anto, e tabata forma parti di Papito y su Doble Sabor. Un persona masha jolly, un persona masha masha nice mes. Casualmente awe mainta mi ta habri E Facebook, mi ta tuma nota ku Stelly a wela nos, na su famianan i turnan ku konosé, hopi forsa den e dia difisilnan ku aki nos dilanti. Bueno. Nos ta kla pa kuminsá, Ivan? Nos ta kla pa kuminsá, pasobra e ambiente, e programa aki ta basta yen awe, asina ta laga nos kuminsá di biaha. Awe nos ta dos di novèmber, nos ta bai riba un dia manera awe den historia, kaminda nos a pone algun susesonan hunto, pa asina ki nos kòrda e momento aki. Kisas tin di nan ku bai biba, ba bib'é, Tin di nan ku bo ta kòrda kon el a sosodé, pero nos a kompilá esakinan un rato pa bo. Ban wak un rato. Riba un dia manera awe den historia. Riba un dia manera awe na diesnuebe ochenta i ocho, Pa ocho ora i mei di anochi ta e dia ku Robert Tappan Morris, kende ta un graduado di Cornell University situá na New York, ta plama pa promé biaha e promé computer malware konosí komo e virus mas bieu distribuí via internet for di Massachusetts Institute of Technology. E echo aki a logra gana hopi atenshon den media di notisia. E virus a haña e nòmber The Morris Worm. ku outomátikamente ta multipliká su mes. Den ménos di bintikuater ora el a infektá i paralisá 6000 kòmpiuter. Despues ku el a deklará den korte ku e vírus aki tabata un eror, e ta bira e promé persona kondená pa un delito grave na Merka bou di e lei di froude i abuso di informátika stablesí na 1986. E tabatin suerte ku e no a bai será, pero e mester a paga un but di 10,000 dòler, traha kuatershen ora na servisio komunitario i keda tres aña den libertat kondishonal. Riba un dia manera awe na 1988 ta tuma lugar na kapital Buenos Aires, Argentina, e inisio di e di kuater konferensia organisá pa United Nation tokante kambio klimátiko ku e ophetivo pa baha e uso di CO dos, kual ta e emishon di karbon den aire. E konferensia aki a dura te ku dia diestres di novèmber. Durante e konferensia aki a yega na firmamentu di e famoso Protokòl Kyoto, pero te ku e dia di awe tin hopi faktornan ku mester diskutí, spesialmente riba e komersio di emishonnan di karbon i hustisia entre e nashonnan riku i esnan den desaroyo. Riba un dia manera awe na diesnuebe 92 ta e dia inaugural ku un di e promé seis avionnan modelo Airbus A 330 dash 300 fabriká a kuminsá bula ofisialmente ku pasahero pa e aerolínea Air Inter ku algun siman promé dia 14 di òktober a kumpli eksitosamente su último vuelo di prueba. E vuelo di prueba a dura sinku ora i diesinku minüt i e ekspertonan a midi altura, velosidat i konfigurashonnan di vuelo, entre otro datanan nesesario. E Airbus A 330 tabata e avion di dos motor mas grandi te na e momento ku a bin e Boeing shete shete shete. Dia 21 di òktober 1993 e Airbus A 330 a risibí su sertifikashon simultáneamente for di outoridatnan di aviashon di Europa i di Merka despues di a bula 1114 ora kumulativo i 426 tèst di vuelo kompleto. E agensia espasial di Merka, Kanada, Rusia, Hapon i Europa a bai di akuerdo di koperashon pa un International Space Station, ISS, na aña 1998. Di e tempu ei a kuminsá manda e piesanan poko poko pa konstruí e stashon espasial ku nos konosé awe. Dia 31 di òktober tabata lansamentu di e rakèt Soyuz, kual a haña e nòmber Expedition One for di e plataforma di lansamentu na Rusia hibando dos rusiano, e kosmonoutanan Yuri Gidzenko i Sergei Krikalev i NASA su astronauta Bill Shepherd. Riba un dia manera awe na aña 2000, E milenio nobo tabata e promé nave espasial ruso ku a dòk na International Space Station i ta wèlkòm e promé tripulashon residensial na bordo. E yegada di Expedition One a marka komienso di un era nobo di kooperashon internashonal den espasio. E promé abitantenan humano aki lo keda biba 141 dia den órbita abou. E programa aki ta kontinuando te ku e dia di awe. Despues di dos dékada, ISS a hospedá 241 persona di 19 pais. Riba un dia manera awe na 2006, durante e di shete entrega di Latin Grammy Award, Shakira ta bira e promé artista hende muher ku ta gana e rèkòrt di grabashon di aña, álbum di aña i kansion di aña. Ku e kansion aki, La Tortura featuring Alejandro Sanz. Gracias. Quiero, quiero agradecer especialmente a mi público por regalarme la alegría. Ku e produkshon aki, Shakira ta gana un total di 32 premio for di 50 nominashon. E kolombiana Shakira a kuminsá su karera na aña 1990 i for di e tempu ei e ta bende 140 miyon kopia di disko mundialmente. E ta gana 357 award for di 826 nominashon i asina e ta e artista latino ku mas premio di tur tempu. I nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Un total di 141 hende a fayesé na momento ku un brùg na parti wèst di India a kòlèps. Mayoria ku a fayesé tabata hende muhé, mucha i adultonan mayor. E insidente aki a pasa nèt un siman despues ku a finalisá renobashon di e brùg. Hundreds were thought to have been on the bridge in Morbi in Gujarat when it went down, plunging them into a river. The bridge was only reopened last week after extensive renovations. Our South Asia correspondent Yogita Lamai reports. Moments after the collapse, survivors try to clamber up what remains of the footbridge. At this popular spot in the western town of Morbi, families were out together at the end of a week of holidays for Diwali festivities. Locals were the first to respond, helping pull people out. Some even swimming out to rescue those stuck in the middle of the river. At one of the banks, people tried to form a human chain. to reach as many as they could. The bridge, built in the 19th century, was closed for renovation for six months, reopened less than a week ago. Schools were off, and so lots of people were here along with their children. The bridge collapsed because of overcrowding, Sukram, an eyewitness, said. At the hospital, a steady stream of the injured were brought in. This is Indian Prime Minister Narendra Modi's home state, and his party is in power here. He announced compensation for those who've been affected. Once the struggle to save people is over, for officials here, there will be many tough questions to answer. Yogita Limaye, BBC News, India. I awe ta kulminá e siman di inisiativa di UNESCO, esta e Global Media Information and Literacy Week. Edu Campus, situá banda di Kas di Kultura, tambe a duna su alumnonan e oportunidat di eksperensiá vários seshonnan relatá n'e MIL Week. Pa Edu Campus e ta keda importante pa kada studiante haya hèrmèntnan kon pa hasi uso mas responsabel di informashon ku ta haya online i pa pone esakinan den práktika durante nan bida diario. Aldrich Werleman tin e detayenan. Den e siman di e Global Media Information and Literacy Week, EduCampus huntu ku UNESCO Aruba a ofresé e studiantenan vários seshon kaminda a haya tur e hèrmèntnan kon pa buska informashon online i kon pa interpretá i verifiká esakinan. Nos ta haña importante pa nos muchanan tin e skillsnan aki, pa awendia muchanan ta hopi mas online, nan ta interaktuá hopi mas ku media, nan tin nan ta hopi mas konektá ku nos ever tawata growing up. Meskos ku ora bo bai skol bo ta siña lesa un buki i bo ta siña kon bo ta analisá kiko e temanan ta di e buki, esei nos ke focus riba dje pa media. Pasobra esei tambe ta un un 21st century skill ku nos ta haña importante. Ku nan por wak i interaktuá ku media i sa kiko nan por saka fe dje, kiko ta wòrdu verwagt for di nan, kiko nan por duna bèk na nan media tambe. I asina nos ke krea siudadano ku ta mas konsiente over di nan mesun uso di media den nan dia pa dia. Informashon ta optenibel globalmente i mucha ta absorbá esaki liher. Awor, kon ta tres'é dilanti einan seshonnan manera esaki por guia den eskogensia di trese informashon na un mihor manera posibel dilanti. Ta hopi fásil pa bisa ku e medianan soshal a influensiá hopi kos, pero andersom tambe nos ta influensiá e medianan soshal. Pasobra esei ta e kos di dje, esei ta e nòmber, e soshal ku bo ta tuma i bo ta duna. I nos ta hañ'é ku hopi muchanan ta hopi mas konsiente di kosnan no djis na kas na Aruba, pero global i den mundo, i nos kier siña nan kon pa interaktuá Ku e informashon ku nan ta haña kon pa proses'é, hopi biaha awor nos ta tende muchanan ta tende over di krimennan òf gueranan mundial, anto ta yega hopi mas serka di kas i nos ke siña nan i duna nan e tools kon pa bai òm ku e informashon ei i kon nan por keda kuné den nan dia, den nan bida sin lag'é afektá nan mucho, pero tambe ku nan ta sinti ku nan por duna bèk konsiente na esei. Amber Saibesma ta kere skolnan na Aruba por kuminsá poko poko inkorporá inisiativanan manera e Global Media Information and Literacy Week den nan curriculum. Mirando ku awendia tin demasiado informashon online, pero mester siña muchanan skohe e bon informashon. Sigur e Mail Week lo ta great pa otro skolnan tambe tuma parti di dje, pero mi ta kere tambe ku ta algu ku bo por hinka hopi mas natural den bo curriculum. Si Bo piki algo manera un social sciences of un un vak ku ta trata over di komunidat, bo por hinka media wijsheid den esei tambe. Paso kon ku bai bin media information literacy ta algo ku ta kai bou di nos komo hende i komo un skills ku nos por develop pa den bida. E Mail Week ta un great comienzo, esaki ta e di dos aña cu nos ta haciendo e y mi ta ripara caba cu e muchanan ta mas open p'e un di dos aña. Si nos haci'e parti di nan bida, di nan habits, nan ta bay cune. Y mi ta ripara cu e muchanan cu nos a haci e Media Literacy Week cune aña pasa caba, drentando e Media and Information Literacy Week e aña aki, nan caba tin e e gedacht den patras di nan kabes, oh esaki ta kosnan ku mi mester tene kuenta kuné i bo ta ripará si ku nan ta tum'é i ora nan ta mucha bo por hasié hopi fásil. Si wak bèrdat, e base di duna informashon ta serka nos mes, pero e ta keda na kada ken pa duna e mihor informashon den un forma mas korekto i ki mihor. ku usa teknologia pa esaki, aunke mester tene kuenta ki informashon ta risibí i kon ta kompartí e informashon bèk na komunidat di un forma mas responsabel. Pa Mainta Informativo ami ta Aldrich Werleman. I djasabra último tabatin un charla na Crystal Theater na Renaissance Wind Creek Hotel tokante prevenshon i terapia di kanser di pecho. Siruhano onkólogo dòkter Daria Nani a informá mas tokante kanser di pecho, diferente tratamentu ku Aruba ta ofresé i kon e tratamentunan di kanser a kambia den e último 30 aña. Fabiola Angela Hernandez ku e detayenan. Durante fin di siman a tuma luga un simposio pa informashon, prevenshon i terapia di kanser di pecho. Luna di oktober un luna pa trese konsientisashon riba kanser di pecho. Siruhano onkólogo dòkter Daryanani ta informa mas. Nos a disidí di hasi un charla dor di highlight diferente aspektonan di kanser di pecho. Ami mes a papia over di kiko kanser di pecho ta i kon e problema ta surgiendo, ku e ta birando mas i mas den e pueblo aki i tambe na e mundo aki. A papia over di kiko ta e tratamentonan i kiko ta e prognostikonan di kanser di pecho. Nos a ta tin señora Diantha Noesch di Bob ku a papia over di e importansia di screening di kanser di pecho ku si bo screen bo mes e chèns ta grandi ku bo ta kare mas trempan ku e orei e chèns ta Hopi mas mihó riba survival si bo bin seka nos na Mama Poli. Por sierto e zuster di Mama Poli tambe a papia awe over di kon e e gang van zakennan ta na hospital or si bo mester wòrdu mandá seka nos pa un un no un tratamento un diagnóstiko pa nos haña sa kiko bo ta. Anto si bo ta positivo kanser di pecho Kiko bo lo pasa dor di dje? Komo siruhano, nos tratamentonan a kambia masha hopi mes den e ultimo 30 aña. Den pasado, si bo bai bek hopi mas aña, ta nan ta ta saka kita ful e pecho, kita spier di e pecho i laki un buraku masha grandi mes i asina mes e pashèntnan nan ta nan ta ta fayesé. Kimen ta ta tin algu otro. Keda awor ki nos komo siruhano nos ta hasi Less is more, ke men nos ta operá ménos grandi, ménos chikitu, mas kosmétiko, pero nos tin hopi mas ayudo ku e kimoterapia, ku e hormoonterapia, ku e radioterapia, ku p'esei nos no por, nos no mester hasi mastektomianan mas. Ke men un pashèntnan standaard òf mayoria dje pashèntnan ta haña solamente loke nos ta yama sparende behandeling, nan ta haña un lumpektomia i un un kòrtá bou dje nan brasa pa saka un klier bou dje nan brasa. I despues nan ta bai over pa e radioterapia. Tambe Dòkter Ladenuis ta informá nos tokante e diferente tratamentu ku Aruba ta ofresé pa kanser di pechu. Na Aruba nos tin diferente tratamentu, por ehèmpel terapia hormonal, kimoterapia, terapia direkto i immunoterapia. Tur hende ta diferente i e tratamento di kanser di pecho por diferensiá pa pashènt. Den nos poli nos ta wak kua sorto di behandeling bo ta mester. Mijn advies voor alle vrouwen is om regelmatig hun borsten te controleren, om elke twee jaar via Bob een mammogram te doen, vanaf de leeftijd van 50 tot 75 jaar en bij twijfel naar hun huisarts te gaan en hulp te zoeken. Als we borstkanker vroegtijdig ontdekken, kunnen we het ook beter behandelen en is de kans dat u geneest ook veel groter. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Mainta Informativo. Na mart 2022 Departamento di Enseñansa Aruba lansa e proyecto Maneho Integral di Idioma oficialmente, cu e meta pa scucha mas tanto hende cu ta posibel tocante e topico maneho di idioma den nos enseñansa. Pa medio di diferente ronda di consulta, e grupo di coordinacion encarga cu e proyecto ta reuni cu diferente stakeholders. Na mei 2022 a cuminsa cu diferente stakeholder pafo di enseñansa y despues cu stakeholdernan den enseñansa mes. Awodea ta brinda e oportunidat pa henter pueblo di Aruba tambe bin duna nan opinion tokante idioma den nos enseñansa. Trahando riba un proyekto Maneho di Idioma den Enseñansa. Anto durante e último lunanan nos a aserká diferente stakeholdersnan pafó di enseñansa riba tereno di ekonomia, sosial i kultura i tambe diferente stakeholdersnan den enseñansa mes pa asina nos por yega na un maneho integral di kleuter te ku enseñansa superior na unda ku bo ta akoplá tur e manehonan ku ta eksistente kaba pa asina perkurá pa e alumno bai di un tipo di enseñansa pa e otro tipo di enseñansa i e ta hopi bon prepará pa e tin tur e kompetensianan ku e mester riba e tereno di idioma pa ora e subi merkado laboral i tambe pa ora ku e sigui studia den e diferente ramonan ku e ta deseá. Nos ta invitá pueblo di Aruba completo pa bin duna nan pensamento y nan ideanan tocante di maneho di idioma den enseñansa djaweps awo tres di november na Centro Pastoral na Santa Cruz pa shetor di anochi pa asina comunidad di Aruba tambe por duna nan input. Mas informacion Por haña riba www.ea.aw i tambe nos tin un enkuesta poní riba e wèpsait akinan pa komunidat tambe duna nan input tokante di maneho di enseñansa, maneho di idioma den enseñansa. Den fin di siman a tuma lugar e sponsor loop di Sint Michael School ku e meta pa sigui digitalisá e skol aki, komo tambe pa promové e union den nan bario. Alumnonan a bisti vários asesorionan di glow in the dark i asina partisipá na e evento aki ku sigur lo yuda e skol yega na e metanan. Aldrich Werleman tin mas riba e sponsor loop di Sint Michael School. Den kuadro di e 65 aña di selebrashon di Sint Michael School, a organisá un sponsorloop pa asina rekoudá fondo pa dos meta. E meta ta pa nos sigui digitalisá nos skol. Nos ta ripará ku nan lèsnan digital e muchanan ta gusta mas, nan ta siña mas i ta bai mas dilanti. I nos kier a trese union den bario, manera boso por wak, ambiente, tur muchanan ki nan, famia, wela, wela, tur bin apoyá e muchanan. Nos tin un box tambe disponibel pa pone un sponsor un ko chikito den dje, pasobra nos ta pensa kada tiki ta yuda. Muchanan ta bai kore awe pa un bon kousa i nan ta rekondando sumanan fiho òf suma pa rònchi. Anto era kada rònchi nan kore nan ta haya plaka depende di kuantu nan sponsor. Nos kier a bin ku algu mas diferente, algu ku e muchanan por ta aktivo den djele, promove deporte tambe pa muchanan kome saludabel i na manera leuk. Dus nos ta bai saka premio tambe pa esun ku ta mas glow up. Dus no solamente esun ku ta kore mas hopi, pero esun ku ta mas glow up, mas dòrná. I e mucha ku a bende mas hopi di kada klas tambe lo haña un premio. Dos, uno i start! Let's go! Aplauso! Pa inaugurá e sponsorloop a laga dos atleta masha konosí ku e honor pa duna inisio na e evento. Nos a laga juffrouw Adasha y cu ta un juffrouw di klas tres aki na nos school cu ta conoci den e mundo di coremento y tambe Wendel Beide cu ta un ex alumno tambe hopi conoci den e mundo di coremento y atletismo. Nan dos tabatin e honor pa habri nos sponsorloop. Mirando cu e tabata un evento super exitoso, no tin duda cu Sint Michael School lo organisa un biaha mas un otro sponsorloop. Nos por sigui hacié paso e ta trece e mayornan tambe hunto, e muchanan ta full entusiasma di basta dia caba ta bende e nan ronchinan, nan ta cumpra e armbandnan di glow in the dark, dus e tabata algo hopi leuk pa e muchanan y tambe pa saludabel no, pa e coremento cu ta cu ta algo bon pa nan salud. Pa Mainta Informativo ami ta Aldrich Werleman. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe dos di november. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos awe dos di november, n'e momento aki tin dos tempo tropical significante. E prome ta tormenta tropical Lisa. E tabata situa e meinta 110 kilometer noordoost di islanan Roatan, Honduras, y e ta moviendo west cu 24 kilometer pa ora. Biento sostene rond di su centro ta na 110 kilometer pa ora. E di dos tormenta tropical ta cu yama Martin, e ta situá 1220 kilometer oost noordoost di Bermuda i e ta moviendo 24 kilometer pa ora. Biento sostené rònt di su sentro ta na 100 kilometer pa ora. Ningun de dosnan aki ta un menasa pa nos region, pero sí e ta influensiá e tempu den Karibe i n'e momento aki nos por kontinuá ku tin Un ola tropical tambe cu ta situa den e parti oost di Caribe, e ta na 63 west oost di Boneiro, moviendo west cu ocho kilometer pa ora. Por observa yobida modera te fuerte rond y compaña cu e ola aki den zuid entre 13 noord cu 55 pa 63 west. Si nos bay riba e karchi nos ta papiando di e situacion di tempo n'e momento aki cu ta oost di Boneiro, ku ta e e área aki ku ta moviendo west ku ta tresiendo poko influensia di awasero den kurso di dianan ku ta bai bin. Nos hermana Isla Kòrsou si e dianan aki ta risibiendo basta awa, pero sinembargo nos aki na Aruba no tin tantu di awa e dianan aki, pero si nos ta keda válido pa esaki. E orkan den momento aki ku ta Lisa ta akinan moviendo den direkshon di Belize i nos tin e otro horkan ku ta Martin ku ta mas den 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 nort. Kontinuando ku mas loke ta informashon den nos region, Lamar Karibe i nos region lokal, humedat abundante den e region ta produsí algun yobida pasahero i breve durante oranan di mardugá. Kaba la kuminsá i e ta keda te rònt di sinkor di awe tardi. No ta deskartá e chèns ku nos por tin poko efektonan di lamper ku strena. Kondishon di lamá ta trankil i moderá na e parti oost te nortwest ku olanan entre kuater ku sinku, lokalmente esaki por bira seis pia. Sigui den informashon ku meteo si bo ta interesá pa haña sa kiko ta kiko di nos tempu. Mientras tanto nos ta kulminá nos parti informativo, nos ta drenta ku nos parti di nos invitadonan pa awe. Djis aki rato nos tin muchu mas pa konta bo. Por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Aruba College Fair ta bek y lo tuma lugar kuater y sinku di november den Renaissance Convention Center, diesdos or di merdia pa seis or dje tardi. Colleges, universidadnan y institutonan prestigioso lo ta ei for di Europa, Canada, Merca, Latinoamerica, Caribe y Aruba pa duna bo informacion y contesta bo preguntanan pa abo por kies kico y unda pa sigui studia y guia bo pa un carera cu ta pas pa bo. Paso e futuro ta di bo. Pre-benta sinku florin y na porta dies. Registra awor riba arubacollegefair.com y sigui nos riba social media Aruba College Fair. Check cu bo scoy pa bo participa gratis. The future is yours. Aruba College Fair. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia. No solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellaris Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellaris Casino VIP booth. Hombo! Cu Stellaris Casino si mi ta gana! Continuando cu mucho mas den nos mainta, danki pa ta hunto cu nos. Ya mainta nos tin invitadonan special den cas cu nos paso dia 14 di november ta bay tin un workshop caminda cu henter Aruba por beneficia di esaki y e ta hiba e nomber di Plan di Bida y nos ta bay conoce un tiki mas con nos por beneficia, kico ta informacionnan valioso, vooral e parti Rond di kon pa drai i deal ku plaka na Aruba i bon sa ku e temporada kinan ta un temporada ku hopi kisas ta drenta den ambiente festivo di fin di aña i tambe nos kier bai gasta kisas loke nos no tin muchu hopi pero pa henter e aña kon pa bo deal ku bo finansas e parti importante Tur loke ta bo entrada, kon pa bo spend esaki, tur esaki mucho mas awe nos tin Minister Wever invita ku ta hunto ku nos asina aki nos kombersá un tiki riba un plan di maneho i un tambe un presentashon ku ta bai tuma lugá dia dieskuater ku ta yuda ful komunidat. Tambe señora Paloma ta hunto ku nos pa asina aki un rato nos splika riba kiko ta bai pasa dia dieskuater. Minister danki pa kompañá nos i nos ta sintá akinan pa kombersá riba un proyekto hopi bunita por sierto. Bon dia Shomara, bon dia na tur bo televidentenan. Danki pa e invitashon. Korekto, nos a ora mi a bira minister, bo ta puntra ya kiko ta bira e prioridat i naturalmente komo minister di ekonomia bo pensa ya e prioridat ta negoshi etsetera, pero e ta bai mas leu pasobra e di otro banda pa e negoshinan por por floresé bo mester tin un konsumidor fuerte tambe, un persona ku ta ku tin kontrol di su finansas, ku por maneha su finansas, ku sa su derechonan. i por hasi bon desishonnan ora ta trata, ban pone, kompra di produkto, finansiamentu, etsetera. I diferente sondeo demostrá ku e edukashon finansiero di nos hendenan no ta up to par. Hopi hende no tin kontrol di nan finansas i e ora mi a pensa ku ya e parti di edukashon finansiero ta hopi importante pa nos siudadanonan. Nos ta wak awor aki ku ya ku tur e desaroyonan internashonal i despues di covid kon difísil e situashon ta pa kada hende. Nos ta wak preisnan ta subi internashonalmente i tòg e salarionan no ta subi mesun mesun duro ku e preisnan. Dus ta hopi importante pa nos nos suidadanonan ta bon prepará i parti di e maneho tabata pa invertí den e parti di edukashon finansiero di nos hendenan pa asina nan ta mihó prepará pa nan por tuma desishonnan responsabel i evitá ku nan ta kai den problemanan finansiero. Problemanan finansiero tin tur sorto di konsekuensia, konsekuensianan di abuso físiko den kas, mental health, etsetera, preokupashon finansiero ku tin efekto riba yu, tur eseinan. I mi ta konsiente ku no ta algu ku nos por resolvé overnight ni ni ku e proyekto ku nos ta kuminsando kuné awor, pero e ta un inisio sí. E ta un mensahe ku nos ta kere den nos hendenan, nos ke invertí den nos hendenan I e ta kuminsá ku e paso aki, ku e programa di edukashon finansiero. I nos tabata tin e suerte ku ora ku mi a anunsiá den parlamento ku nos ta bai dediká tempu na edukashon finansiero, ku nos ta topa ku e Fundashon Plan di Bida ku tin e mesun ophetivo i tabata tin un curriculum kaba desaroyá. E ora ei nos a weten ku ta un bon oportunidat pa nos partner up i ofresé esaki huntu. Ya ku rato señora Paloma lo bai splika kon e kurso ta hinká den otro i kon e ta wòrdu organisá. Pero pa nos komo gobièrnu e ta e ta un mi ta kere un paso hopi positivo pa wak ku nos por partner up ku sektor privá i asina trese un un ban pone un resultado direkto. Pasobra gobièrnu ya no tin tur e resourcesnan pa bai develop un programa asina pa tin e hendenan. Pero akinan nos tabatin e suerte ku sektor privá ta ofresé esaki i nos a nos a partner up. Dus i atrobe mirando kon duro e situashon ta, bo ta wak un minimumloon di 1815 florin, pero e bestaansminimum pa un persona ta 2518 segun mi. Dus bo tin un diferensia di 700 florin pa luna pa un pareha di dos adulto ku dos yu, e bestaansminimum na sèptèmber ta na 5309 florin. Mientras ku diferente sondeo ta demostrá ku. ku mayoria di hende ta gana ménos ku 4000 florin. Dus bo tin un gap, òf famianan, dus bo tin un gap enorme. Bo ta wak ku tres den kada dies hogar ta gasta mas plaka di lokual nan tin. Hopi di nan no tin kuenta di banko, hopi di nan no tin akseso na produktonan finansiero. Dus tin un un achterstand enorme den den e konosimiento finansiero di nos hendenan, den nan posishon komo konsumidor. I e ora ei e tipo di kursonan aki nos kier konsientisá, nos kier siña, nos kier yuda nan pa nan wak kon nan por mehorá nan mesun situashon. Esaki ta algo hopi interesante pasobra manera minister a menciona cu e parti financiero kinan si e no ta stabil, si e fundeshi na cas no ta fuerte ta trece cune hopi problema. Y no solamente e parti problema nos ta bisa den problemanan na cas, social, emocional y tambe mental. Vooral e parti mental e ta pisa hopi ora un persona bo ta wak cu constantemente ta biba den un struggle pa mantene su famia. Akinan ta unda cu e workshop akinan lo beneficia tur hende. Pasobra di esun ku atrobe ku ta gana un salario chikito bai ta esun ku tin un tiki mas, pero e ta importante pa siña kon bo por deal ku tòg bo ta bisa mi entrada ta chikito pero tòg mi por survive kuné. Paloma danki pa kompañá mi. Bon dia Xiomara kon a bai bia mas danki pa tene nos e mainta kinanan. Mi ta kere hopi di e foutnan ku ta wòrdu hasi den nos komunidat pa falta di edukashon. Esei nos kier hasi, nos kier eduká e komunidat pa lokual ku ta maneho di finansas. Si mi no sa kon pa hasié, jammer genoeg tin foutnan ku mi ta bin hasi den kaminda. Anto huntamente ku Minister Geoffrey nos a bin ku un proyekto ku yama Finansas den mi Hogar. Finansas den mi Hogar ta un kurso kompletamente gratuito pa Aruba henter por partisipá di esaki eigenlijk. E ta un kurso di kuater diferente seshon. Un ku kada seshon nos ta bai toka un tópiko diferente, importante, pa lokual ku ta e maneho di finansas den un hogar. Awor nos ta kuminsá na manera Xiomara a bisa dia dieskuater di novèmber den una di den sektor di Paradera. Anto mi sa e promé anochi nos ta bai papia over di oke, kon mi ta efektivo den mi hogar? Dikon? Pasobra hopi biaha nos komo persona ta biba bou di emoshon. Anto nos ta hasi komprasnan bou di emoshon. E komprasnan aki por tin konsekuensianan negativo pa nos finansasnan. Awor kon nos ta manehá nos emoshonnan na momento di hasi un kompra, no importando den ki área, e ta e ta duna un benefisio lokual ku mi ta mi maneho na kas, pa mi hogar, pa mi famia. E di dos seshon ta mi ta paga mi debenan. E ta sumamente importante ku nos komo konsumidor wak debenan komo algu ku tin prioridat den nos bida. Si no tin konsekuensianan legal ku por bin riba nos, awor nos kier evitá esaki. I esei ta sumamente importante pa ora ku nos tin un debe, nos paga esaki. Nos di tres seshon ta, ok, mi ta invertí den mi futuro. Dikon? Pasobra kisas mi ta pasando den un proseso difísil ekonómiko awor akinan, pero ta un temporada. Mi futuro ta bai ta mihor. I kon mi ta bai invertí pa mi futuro ta uno mihor? Nos ta bai papia over esaki anochi kinanan. I e di kuarto seshon ta basic of budgeting. Dikon? Budgeting ta un palabra sumamente famoso awor kinanan den mundu, pero hopi hende no no sa òf no ta komprondé kiko e ta. E ta básikamente wak kiko ta mi entrada i wak kiko ta mi salida. I kon mi ta repartí esaki efektivamente. Des e nochi kinan nos a bi trata esei, kon kada partisipante por tin un finansa efektivo i huntamente ku esaki tin materialnan ku ta bai wòrdu duná pa di bèrdat nan por implementá esaki den kada hogar. Esaki ta interesante. I e ta kompletamente grátis, Paloma? Kompletamente grátis. E idea ta ku si mester inskribí, a mester nos tin un number di WhatsApp ku ta sinku seis ocho, ocho ocho kuater ocho. Por manda nos un message bisa nos bo sa nos ta interesa den e curso Finanzas den mi Hogar y nos lo manda requisitonan pa esaki. Cupo ta limita Xiomara, e idea ta cu tambe nos ta bay ta den tur seis districto di Aruba. Nos ta cuminsa na Paradera dia dieskuater di november, pero manera e fechanan bin mas cerca nos ta bay anuncia esun di Noord, esun di Oranjestad, esun di San Nicolas. Pues cada cada districto ta bay haya su curso. Na unda ta bay ta? Na Paradera. Nos ta cuminsando na Club Kibrahacha. I eigenlijk e ta di shete ora i media nochi pa nuebe ora i media nochi, esaki ta pasobra mayoria di nos ta traha den dia i e tin ku ta algu ku hende di bèrdat por bai. E ta riba un djaluna. Un seshon so e te? No, no, no. Nos tin kuater seshon mane a bisa, tur kuater ku a wòrdu menshoná. E promé ta dieskuater di novèmber, e di dos ta 21 di novèmber, e di tres ta dia 28 di novèmber i e último ku ta Basic of Budgeting ta bira dia sinku di desèmber. Ke men tur esakinan ta pa Paradera, esnan serka, ku e ta mas fásil pa bo yega i e ta kompletamente gratis i atrobe e ta pa tur hende. Doesn't matter bo entrada pero e ta siña bo tambe kon pa deal den momentonan difísil i mi sa ku ainda hopi famianan ta pasando dor e momentonan difísil i e ta interesante pa bo siña kisas bo tin, nos bisa hopi bes nos ta pensa ku nos sa tur kos Pero tin ora cierto hermentnan cu bo ta haya, cierto tipsnan ta yuda bo pa asina aki bo por draai tiki mas miho. Y esaki ta unda cu boso expertonan tambe lo bini pa hiba palabra pa splica con pa bo budgeteer atrobe locual cu ta bo entrada. Correcto, correcto. Mane Xiomara bisa no ta importante kico bo entrada ta, inclusivo no ta importante bo edad. Pasobra tur persona cu ta desea di participa ta libremente pa participa. Un biaha mas mester inscribi, dus nos tin un email tambe cu ta finanzasdenmihogar@gmail.com por manda nos un email tambe y libremente nos ta tuma contacto of nos ta contesta esaki cu e requisitonan cu tene pa cu esaki. Fantastico. Te ki dia por inscribi? Eigenlijk nos ta probando di cera otro siman cu ta bin, dia shete di november. Dus e siman aki nan ta ainda open. Si, corecto, pa locual cu ta inscripcion. Fantástiko ku Minister team up ku Fundashon tambe Plan di Bida pa asina aki trese mas konosementu, yuda e pueblo di Aruba pa asina nan por haya hopi konosementu kon pa deal ku bo entrada, kon pa survive, pasobra manera ku Paloma a bisa mi ta gusta e parti kinan. Tur di nos a pasa momentonan difisil den bida, pero e ta un rato so. Ban konosé un tiki mas lokual ku tin rònt di nos, kon nos por sali for di e situashon i no hoga den un glas di awa sobre hopi bes nos ta pensa ku e problema ta asina grandi, pero ta un rato esei ta i bo por sali for di dje. Minister hopi danki pa kompañá nos i di bèrdat un tremendo idea pa asina aki bini ku tipo di workshopnan, konosementunan di ekspertonan den nos komunidat ku ta gratis pa yuda e pueblo. No, danki pa e oportunidat. Ya, nos ta spera ku esun ku ta siguiendo nos Hasi uso di e programa aki, manera Paloma a menciona e ta bay dus den tur seis districto, nos kier yega mas cerca posibel di di nos hendenan, dus cada districto ta bay haya su su curso special, dus awor aki ta cuminsa na Paradera, e lo bay Noord, e ta bay San Nicolas, e ta bay Oranjestad, tur districto ta bay haya su su posibilidad pa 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 nan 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 habitantenan participa y no mi ta contento pa wak cu nos por a logra esaki, e ta pasonan chikito, Tin ora ya nos tin ku, manera ta bisa en hulandes, moeten roeien met de riemen die we hebben. Pues ta no ta fácil, pero nos ta buska si semper pa pa bai dilanti, pa keda positivo, krea e mehor impakto pa nos hendenan. Lamentablemente edukashon finansiero no ta un parti di nos curriculum, dus ful nos sistema edukashonal no konosé e parti di edukashon finansiero, pasei financial literacy, dus dus konosimiento finansiero Ta hopi importante y nos ta spera cu un dia nos lo yega cu nos tin esaki como parti di nos sistema educacional, cu tur nos ciudadano desde un momento yong caba ta wordo siña con pa maneha finanzas, con pa prepara bo mes miho. Sa cu tin hopi hende no tin cuenta di banco, hopi hende no ta hende no ta spaar, hende no tin e concepto di spaar. Nan ta gasta tur e placa cu nan tin awe, mañan frigidair ta daña, nan ta den un problema. Y y esey ta conceptonan cu nos tin cu siña nos hendenan. I por ehèmpel tambe e penshun, pakiko ta relevante pa bo tin un penshunregeling, hopi di nos hendenan no tine, pero hopi di nos hendenan no ta realisá tampoko e importansia di dje. Entonces esei ta keda prome parti, mester konsientisá nan pakiko e ta importante, no tur kos lo ta posibel di biaha, pero ta kosnan si ku mi ta kere nos siudadanonan mester bira konsiente di dje pa asina ya elevá nan nan kalidat di bida tambe den de long term. Dus pa nan yunan tambe, nan ta bai studia un dado momento, nan nan mester prepará pa esei. Dus preparashon ta hopi importante i kontento ku nos por logra esaki, spera ku nos tin un impakto asina ei nos tambe por kontribuí i tin un impakto positivo riba nos hendenan. Tremendo. Hopi danki meneer, hopi danki Paloma pa asina aki konta nos un tiki mas di lokual ku ta dia dieskuater ku ta start sali ku e workshopnan aki na kaminda ku abo Tambe ta haya konosementu kina kon pa hiba un maneho di bo finansas, di bo ekonomia na kas na un forma mas strukturá, na un forma ku henter bo famia ta benefisiá di esaki. Aki rato ora nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Busca bo Banco di Caribe Tinacount Pone bo placa move cu bo Tinacount Cu mi Banco di Caribe Tinacount Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacount Bo placa, bo libertad. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. E cosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di solo. No comprende mi robes, mi no ta liber di preocupacion, pero mi sa cu mi no tin tempo di perde. Recuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa descubri, pais pa bishita, un futuro generacion pa guia cu amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi cara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, pasó tin hopi mas bida pa mi biba. Despues di e interesante kombersashon ku nos tabatin kaminda nos tur ta siña kon nos ta manehá nos finansas, ta hopi importante pa bo sa esaki, pa bo mira kon bo ta parti bo bo debernan i bo obligashonnan durante henter e luna pa bo tin un fin di luna eksitoso pa asina ki e siguiente entrada bo por sigui ripití e sírkulo aki. Nos ta bai kontinuá ku e programa. Nos ta kombersando awe ku un eks alumno di skol ku el a kuminsá akinan na MTS. Despues el a disidí di ok mi ta bai Hulanda pa mi sigui studia. Awe ta un maestro di skol. Pero ta interesante pa nos skucha di dje kon el a kana e storia aki i pakiko e ta akinan serka nos. I muy en partikular nos ta papia un tiki di Fontis. Kon ta señor Oswald? Aha, si, danki, danki, danki. Bon bini. Danki. Si, ya, ya ku Ivan a duna e introdukshon kaba ku mi a kuminsá, mi a bai despues di mi middelbare skol mi a bai Hulanda, mi bai studia pa bai hasi elektrotechniek, anto mi a kis tambe pa e akto hasi pa duna les, pero despues ku mi a kaba mi a bai traha pa diferente kompania, mi a traha na total diesinko aña. Ok. Den diferente compania, diferente parti den Europa tambe. Anto despues den aña 2000 m'a bai den onderwijs, door cu nan a pidi mi un, un, un studiegenoot ta puntra mi si mi kier duna les. Anto e ora despues di tanto duda mi di ok, mi bai duna les. Si, bo duna les den e mesun area, den e mesun materia di elektrotechniek. No, mi specialidad ta industrial automation. Control engineering anto smart industries. Ya, Tur e eseinan tecnologia hoy en dia moderno. Anto den e rango ei mi ta duna les. Na e momento aki bo ta na Aruba, tin un programa cu nos a yega combersa hopi biaha, diferente personanan a bin cerca nos, nos con papia over di Fontis. Kico ta Fontis? Fontis ta un di e, nos ta bisa na Hulanda ta bisa un Fontis Hogeschool. of University of University of Applied Science, anto nos ta duna laat me zeggen curso den diferente ramo, den ICT, den gezondheidszorg, den business, tin masha hopi estudio, ta hopi, anto ami ta un dje docentenan ku ta duna I ta les. importante ku bo ta hasi esaki awoki pasobra ya atrobe e muchanan di skol na e momento aki ta den nan aña di examen, nan ta E kombersashon ta despues, kiko mi ta bai hasi, kon mi ta bai sigui studia, mi ta bai keda Aruba, mi ta bai Hulanda, dus tin henter un gap hopi grandi ku tin akinan i boso ta akinan pa yuda. Si, si, pasobra mi tambe mi ta kòrda tempu promé ku mi bai studia na Hulanda, mi a traha un aña tambe, pasobra promé mi a bisa, ok, kiko mi por bai hasi, mi por a bai. sigui na Universidat di Kòrsou, pero mi di mi ta bai kier a hasi Elektrotechniek Plus, anto mi kier a bai den Europa. Anto m'a pasa den tur e e e e e m'a pasa tur e Imagina, bo ta kosnan. papiando di añanan 79, 80, 80, den sí. principio, no? Sí. Awor aki nos tin e facilidad cu nos tin nos propio universidad, Sí. cu ta duna trobe e facilidad y e brug, ta haci e brug un tiki mas Sí, e brug ta por mas fácil, mas pero fácil, sí. pero tog nos ta nos ta ripará cu e brug ta fácil, pero tog nan tin mas problema ainda cu loke ami a pasa den temponan aya. Pasobra Serio? temponan aya, sí, pasobra temponan aya mi a haya mi lesnan na na Aruba, despues di un aña mi a bai studia abounan, anto ya tur cos a bai bon. Algun mi sa cu e e e studiantenan cu a bin den e grupo, algun Nan tambe a bai bon, pero mi ta kere awor ki nan nan muchanan tin mas influencia di tur cos, nan tin cos. Tin demasiado cos. Si, anto esey ta bira un problema pa nan focus riba un un tema, nan misa nos mester studia tambe, anto esey ta bira dificil. Anto ya, anto prome mi mi tin mi conoce basta estudiante cu mi ta haya cu ta di ta bin di Antillas. Tin ora mi ta papia ku nan, anto mi ta ripará ku nan tin e problema tambe pa, nan ta bisa e taalbarrière, pasobra mi no ta kere ta e e e e e kennis, nan kennis ta bon, No, pero si e ku mi ta e taalbarrière, taalbarrière te si. e e einan e brug fasioso ta. Si, pero pero mi a komprendé komprendé tambe ku nan ta haya lès den hulandes i ingles. Ingles, awor. Awor tes awor un di nan mester ta bon, anto anto awor ku nos ta ripará ku Tin ora den e loke nos bisa e English stream na Hulanda, den tam den e grupo ei tambe nos ta mira ku e studiante ta ya ta dificil pa nan haya nan draai. Anto p'esei p'esei ami mes a bisa ami ke bai experimenta djis papia mi ta bai bishita skolnan djis pa wak kon e interaktie den e studiante i e E docente ta con nan ta haya nan les kinanan. Esey ta loke cu bo ta haciendo awor aki na Aruba? Sí, sí. Anto mi ta duna informacion tambe na na diferente school y duna informacion na na Aruba College Fair djabièrnè cu djasabra. Anto ya pa duna mas informacion. Hopi bon. Sí. Kico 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 asina ta interesante di e school cu ta pone e e hoben, bo sa, mi ke bay Fontes. E Fontes. Laga nos bisa manera ku nos ta traha ku e estudiantenan mas interaktif, ke men nos no tin un un dosente i studiante, no, nos ta traha di mesun level, studiantenan ta nan pa duna nan reakshon riba kalke kos, kos ku nan ta bisa no e por ta otro, nos ta duna duna nan e chèns tambe. Anto Siña nan pa bai tuma un otro direccion, pero basta nan yega na e mesun eindpunt, laga nos, si, e leeruitkomstennan laga nos bisa. Esei nos ta guia nan. Pasobra nos no ta, nos no ta duna les klasikal so. Nan por kis laga nos bisa course based, esei nos ta, nos ta kompara ku un tiki klasikal manera ku nos ta konosí, sinta den klas den grupo, ente dosente ta papia dilanti klas. Pero nos tin un otro manera tambe, nos yama e demand based, e studiante ta disidí kon e ta bai sigui, kua kaminda e ta bai sigui pa e yega na E mesun kaminda. Sí. Anto nan tambe, no ku ta nan ta nan no tin e libertat asina grandi, pero nan por bisa, no mi ta tuma esei direkshon e promé, despues mi ta tuma e otro, basta mi yega na e fin, mi a hasi mi a hasi tur kos. E ta e ta e ta hasi diferensia den e tempo ku bo ta bai yega? No, esei ta e studiante mes ta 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 mester plania, pasobra si nan bisa ok, ami ta mi ta bai kis demand based, nan mester zorg si ku na e e eindpunt di nan estudio di nan demand based ta mesun kos ku course based, pero anan ta hasi purba haya informashon den un diferente manera. Nan ta traha na skol, di ora nan no ta nan no mester nan no ta verplicht bai tuma un les of tuma un workshop. Nan ta buska riba internet, haya nan informashonnan, anto asina nan ta nan ta por mustra nos, ok, nos sa e onderwerp ki nos ta nos ta beheerse, kimen ta problema. Course based, e dosentenan ta duna nan les, duna nan direkshon, duna nan tambe assignment of assignment of opdracht ku ta bin di kompania, nan ta hasi ele, anto nos ta tira bista riba esei. E demand based es mas tantu e studiante ku ta bisa. No, ami mes sa kon mi por haya informashon aki, anto nan ta purba haya. Den bo eksperensia hasiendo esaki komo dosente, kiko ta e resultado ku bo por saka afó ku nos nos hóbennan ta buska? Loke mi a ripará awor, mi tual mi tin dos mucha hòmber ku un un ta di APE en e otro ta di Matthew. Matthew, si, colegio. Tur dos ta hasi embedded system, industrial automation tambe. Anto dor ku mi ta papia ku nan, mi ta mira ku mi no ta wak pakiko nan ta bai bon. Anto p'esei mi no ta komprendé dikon e e otronan no ta bai bon. Anto esei ta e kos ku mi, e informashon ei mi falta awor akinan. Pasobra mi ta kere ku no ta, in ieder geval e grupo di Antias nan tambe mester por. Ki men mi no ta wak e taal no mester ta semper un bariera. Den bo konsepto, mi ya bo tambe a eksperensiá dia ku bo a sali djaki pa bai studia na Hulanda, ta keda atrobe e problema di idioma. Mi ta sintié den bo ku ta e idioma ta tòg ta esun ku ta hunga e ròl mas grandi. Sí, pero laga mi bisa si bo sa e, laga mi bisa si ami ke bai studia karpinteria, si mi ta dominá e E skillsnan den karpinteria, e úniko manera ku mi mester papia ku e dosente òf mi ta haña mas informashon. Ke men den e ke e konosimiento ei mi por haya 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 mas informashon i mi por komprendé nan pasobra nos ta papia di mesun di mesun onderwerp. Anto pero mi ta kere ku kisas e e estudiantenan ta bisa oh Mi tin tal bariera, mihó mi no papia òf mihó mi no hasi pregunta, mihó mi no bai. Esei ta, ya. Esei ta, mi ta kere por ta esei, pasobra si splika nan e, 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 laga mi bisa, e onderwerp ku nos ta splika, splik'é manera den skol ku nos ta hasi, nan ta komprendé. Pero asina ku mester hasi un pregunta òf laga mi bisa si nan ta, nan no ta, nan no ta di akuerdo ku e, por ehemplo. Pero yori, si nan ta di akuerdo ku e, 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 e informashon, Si. tòg ta keda fasioso kon mi ta bai defendé mi, mi, No, mi awel esei, pensamentu. no, esei, bo mester tin konfiansa di bo mes tambe. Eksakto. Pasobra si bo sa ku ku mi mester ta bati un martiu asina ki nan no asina, e meneer por bisa kiko ke, si bo sa ku esei ta bon, bo mester proba defende bo mes tambe. Men esei ta e uniko manera. Ami mi no, si ami sa tal kos, esaki mi ta beheers, Bo mester mustra mi ku no ta asina. Anto si bo si e ta no ta asina, ora mi ta aksept'é tambe. Esei ta hasi Fontis diferente ku otro estilo di studio. Sí. Bo ta haya, anto nos tin research based tambe ke men bo ta hasi huntu ku kompania rònt di Eindhoven, pasobra tin masha kompania. Por esempel tin e brain Brainport di Hulanda. Tur e kompanianan ta bin ku opdracht, nan ta bisa si nos studiante por Hasi un onderzoek riba e onderwerp ki wak si nan por bin ku un besturing nobo of un programashon nobo pa hasi kalke kos. Anto dor esei e studiantenan ta haya chèns pa traha ku kosnan den ku ta pasa den den mundo, no kos ku fo'i buki so. So temponan ei bo ta traha opdracht kla, pero awoki nan bo ta haya ègt un opdracht ku ta bin di un kompania. Anto esei ta hasi nos Nos por duna mas ku e otronan. Nos no ta siña for di buki so. Hopi di e hóbennan ku ta stiñando, ku ta bayendo e tipo di skolnan aki ta bini for di, por ehèmpel, den e nivel di un kolegio, bo a bisa un rato pasá di APE, pero atrobe tèknis aangelegd. Awor, e e hóbennan ku no tin background tèknis, pero sí nan ta studia bon, kon kon nan chènsnan ta? Awèl, si mi wak E dos, no, no, mi ta kere asina nan kuminsá nos ta nos ta gavenai ku nan no a siña nada ainda tèknis, nos ta bai mustra nan kon e ta Kon e ta bai. Si. Nan ta kuminsá na un nivel, esunnan ku a hasié kaba por ta nan ta un tiki mas adelantá, pero despues di Casi mei aña of despues di un aña nan ta riba mesun nivel. Nan ta riba mesun nivel. Anto mi ta kere un un cu kies algo technisch. E no kise pasobra e no sa kiko pa kis, el a kise pasobra e ta sinti ku e por hasié. Anto mi a ripará tambe no ta e studiantenan di havo òf vwo òf por ta na hasi laga mi sa mavo, pero no hasi nada tèknis, si nan haya un bon splikashon anto hasi e opdracht interesante pa nan, di mes e ta, di mes nan ta kuminsá krese. Sigur, sigur. Wel, Oswald, contento di haña un chance di papia cu bo. Hopi exito den e siman aki, pasobra bo tambe ta haciendo bo estudio akinan pa wak unda e nivel ta y kico ta eigenlijk e deseo di nos hendenan den nos den nos region. No, si, si. Anto mi ta kere, mi ta spera cu por ta no tur estudiante ta wak e programa, pero nan mayor, nan wela, nan welo, purba di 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 sostena e muchanan pa nan hasi un bon keuze. Sigur sigur. Oswald hopi hopi danki y exito no. Danki danki. Nos ta continua cu Dos Banda di Placa. Adelante. Dos Banda di Placa ta un presentacion di Island Finance. Bon bini na nos mainta y awe nos tin señor Gregory Fong Afat, presidente di directiva di United Farmers, cu ta un asociacion cu ta trece agricultornan, cunukeronan, Esnan ku ta den kria di bestia ku tin komo meta pa konsentrá riba posibel solushonnan pa mehorashon di sektor agríkola komo kriansa, entre otro. Awe nos ta bai papia un poko mas over United Farmers, pero tambe importansia di agrikultura pa nos ekonomia i pa Aruba en general. Kiko ta United Farmers, Gregory? Fe ki tempu nan ta establesí, kuantu miembro boso tin i kiko ta boso meta? Ok, United Farmers ta un asosiashon, dus e idea ta pa trese tur hende huntu i asina nos por eksplotá e parti di agricultura un tiki mas. Eigenlijk no agricultura solamente, pero e sector primario. Nos a wordo estableci of oficialmente na juli 2020, pero eigenlijk nos a cuminsa na 2017. Actualmente nos tin alrededor di 18 miembro cu ta activo y ta creciendo dia pa dia. Ok. Y um, ja, mi ta supone cu boso ta intercambia hopi informacion entre boso miembronan. Ki iniciativa actualmente tin cu bo ta bisa Cu nan ta comercial den e sector aki cu bo ta estima mas o menos cuanto e lo por ta actualmente? Well, en principio tin hopi hende cu ta dispuesto pa haciele, um, pero no tur ta, ta yega na nos pa nos sa y conoce nan. E iniciativanan ta cuminsa, ya, tur hende ke haci un impacto. E por ta pasobra food security, e por ta e calidad di bida, tur esakinan, pero Mi ta kere tur o all in all ta importante. Dus mi no ta kere un ta mas ku otro, ta simplemente kon bo ta bai hink'é den otro pa pa wak e efekto ku kada persona ta buska den e industria aki. Awor den e ultimo añanan ta tin varios inisiativa ku por ta dies of sinku ocho aña pasá no tabata tin. Algun di nan ta ainda, algun ta ekspandiendo i algun desafortunadamente no a sigui of no t'ei mas. Kiko bo ta konsiderá ta e faktornan di éksito di esnan ku t'ei ainda i pakiko dus kiko ta e motibu dikon nan ta eksistí? Mi ta kere na promé lugá esunnan ku t'ei ainda ta pasobra e base tabata bon hinká den otro. I e base ke men ku bo hasi bo òndersuk bon, bo tin un pashon pa ke bo ke hasi i di tres ta ku e merkado tabata kla pa bo. So hopi biaha bo ta wak ku nos bai komersial pero nan ta lubidá ku si e merkado no ta kla e bo no tin e benta i sin benta unfortunately bo no por bira ta successful. Ya. Awor bo menshoná algu hopi importante ku ta e e pashon. Por ta tin hendenan ku ta wak nos awor aki ku tin e pashon pa agrikultura pero nan ta por ta un poko mas leu di lokual ta e parti di komersio. Anto nan ta puntra nan mes pero kon mi por hasi mi pashon komersiabel òf ku ta finansieramente faktibel? Kiko bo lo por duna komo tips na na pa por ban bisa kuminsá un un proyekto di agrikultura? En prinsipio si si bo por planta bon kiko bo ta hasiendo, dal bai. Pasobra e momento ku bo kuminsá bende un, ya kaba bo ta den komersio. Pero e e success rate ta kon bo ta sigui hasi no un na dies, na sinkuenta, na shen, pero ku e mesun consistency. I pasei hopi biaha nos tin un tendensia, nos ta bai grandi muchu lihe, y pero nos no sa e base. Entonces tin biaha bo tin cu slow it down, make sure cu bo tin un sistema bon, adecua, y dje nana bo ta sigui cana. Ke men ban bisa un kunukero òf un persona ku ta hasi esaki komo un, ni un side job pero mas bien komo un hòbi, esei ta un kaminda ku nan por kuminsá pa eigenlijk chèk si tin merkado entre otro. Sí. Awor, mi sa ku nan saka den un reporte den media ku e meta di gobièrnu pa 2025 ta pa logra un total di 5% pa loke ta trata seguridat alimentisio i pa 2030 un total di 25%. Kiko abo mes ta pensa di e, e, ban bisa e frase òf e statement aki? Kon boso ta wak si e meta aki ta unu realisabel i kiko tur mester tuma lugar pa por logra esaki? Wak, mi ta kere e ta realisabel, pero e ta bai tuma hopi trabou di ambos partidonan, dus papiando di gobierno i sektor priva. E tin te maken no solamente di e parti pa produci, pero tambe con con e tur cos ta bay cana den otro, pasobra nos por wak riba volume, pero volume ta un un manera di midi, pero tambe bo ke wak si si bo ta papiando di produccion so, bo ta papiando di GDP, kico tur bo ke midi? Y esey mi ta haya tin bia ta fastioso ora bo bisa number, un porcentahe, pa bo ta mas define, pa hende por comprende tambe kico bo ta buscando. Ok, no, manera nos por wak, danki Gregory, nos ta wak manera Gregory a menciona, e proceso di agricultura ta uno cu e por tin su retonan, pero pa esnan cu tin pasion pa e iniciativanan pa locual ta trata e sector primario, semper tin forma pa bo por yega na dje y formanan pa bo por haci bo proyecto uno financieramente factibel. Dos Band'i Plaka ta un presentashon di Island Finance. Danki tambe na nos kolega ku semper tur djarason nos ta presenta e dos band'i plaka kaminda ku nos ta entrevista diferente nos ta bisa entrepreneursnan, komersiantenan i asta hendenan studia riba tereno finansas i ekonomia ku ta konta nos di nan eksperensia i tambe duna nos hopi di e hèrmènt konosementu. Pa awe nos ta kombersá ku esnan ku ta bai kambia e smile di nos muchanan. Esaki ta yama Thousand Smiles i nos ta haisá riba un proyekto bunita Ku nèt e temporada akinan, nos tin ku pensa semper riba nos muchanan, nos grandinan, pero en general, hasi bon, esaki ta un temporada di hasi bon i bo ta haya e bendishon di mes. Felis mainta, danki pa kompañá mi. Konta mi un tiki riba e, ami tin e mele, ma ora mi a lesa Thousand Smiles mi di, pa muchanan, kiko esaki ta realmente? Well, Thousand Smiles, bon dia, danki pa e invitashon, Xiomara, promé ku tur kos, i felis dia na tur televidentenan. E Thousand Smiles, nos a kuminsá eigenlijk shete aña pasá aproksimadamente, tresiendo speransa den hogarnan ku tin ta pasa den nesesidat. Un par di rato pasá bo ta tin Minister Geoffrey Wever ku señora Paloma ta papia over di diferente issuesnan soshal ku komunidat ta enfrentá ku ta hiba òf ta guia na problemátikanan emoshonal i problemátikanan sosial. E ku nos tur ta wak den notisia awendia kiko tur ta pasando. Na teoria nos di di Thousand Smiles a kuminsá e atendé ku e nesesidatnan sosial di e famianan ku tin ménos rekurso. Perdon, sorry. I aña pas des covid a bini aden, covid tabata tin un impakto tremendamente negativo riba hopi famia, anto a pone ku e nesesidat aki a bira uno hopi mas grandi. Ante ora ei, ora ku nos a kuminsá wak e nesesidat aki, ami tabata bisa mi tim, Bo sa, mi no ta kontentu ku yuda shen famia, shen sinkuenta famia, pasobra e nesesidat ta hopi mas grandi. Nos tin ku bai pa mil. Ante nan e idea di One Thousand Smiles a nase. I nan e e nòmber a bin aden. E ora ei nos a bisa, ok, nos ta bai selebrá Dia di Mucha, Dia Internashonal di Mucha ta dia binti di novèmber. Nos a bisa laga nos shoot, laga nos ranka sali ku mil mucha. Mil mucha hasiendo mil mucha felis, naturalmente komo mayor bo ta mira bo yu felis, bo ta e felisidat ei tambe ta touch bo. E si e felisidat ei ta den e yu i den e mayor, bo ta papia di un felisidat den kas. Anto bo ta papia ku nos por kuminsá trese restaurashon den e hogarnan. Ante ora ei nos ta kuminsá touch e parti sosial di Aruba ku tin nesesidat hopi grandi. Xiomara tata menshoná awor ei e ku ta un problema. kisas te hasta mental, ku ta ehersé un preshon grandísimo, enorme ariba e stabilidat di un hogar. Yes, e ta un problema mental. E ta un problema mental ku ta tin su origen eigenlijk den den kondishon moral di sosiedat. E si mi mag di usa e ehèmpel aki, algun dia pasá ta tin un suseso ku a bai den media kaminda ta tin un issue ku un telefon. Un mucha hòmber ta reklamá su telefon. E si nos wak e kuadra kompleto di loke ku ta ta sosodé, bo ta wak un outo ku no ta kumpli apsolutamente ku ningun rekisito legal, bo ta wak un persona kuriendo outo bou di kondishonnan, bou di influensia di alkohòl ku tambe ta strafbar, dus tambe ta algo for di lei, bo ta wak e pelea públiko, bo ta wak diferente issuesnan sosial ku no ta korekto. Pero tòg e tipo di kosnan aki ta haña seishen, ochoshen shares, mil, mil i piko likes. Nos ta dilanti un sosiedat i un komunidat ku ta selebrando i enjoy e tipo di kosnan aki. Kaminda ku nos focus i nos nesesidat mester shift pa e e selebrá i enjoy e smile di un mucha, e alegria di un hogar. Anti nan nos kier bini komo un instansia ku ta perkurá pa un smile bini bèk den e kurason di un mucha. Muchanan ku ta wòrdu neglishá masha hopi mes. Nos muchanan ta pasando den un season nunka bisto ántes, i no na Aruba so pero rònt mundu. Stadístika ta mustra ku muchanan ta pasa 80 por siento di nan tempu risibiendo instrukshon. Para keto! Stoi bula! Keda keto! Sera bo boka! No subi! Baha! Subi! Anto e ora ei un mucha ku no tin e oportunidat pa ta un mucha, e siensia ta siña nos ku mucha ta desaroyá miéntras ke ta hunga, pero nos ta stroba e desaroyo ei di e mucha dor di trese instrukshon tras di instrukshon tras di instrukshon. Na teoria e muchanan mes, let's give them a break. Te nan ta kaminda 1000 Smiles 20 di novèmber, nos ke duna e muchanan un break. Selebrá nan, laga nan hunga, laga nan haya un dino jump, laga nan haya un cotton candy, laga nan haya un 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 tas ku regalonan den dje, laga nan laga nan haya un pizza, laga nan ta unrestricted un rato, den un manera sano anto, bou di supervishon di nan mayornan. Anto laga un momento di un smile i un rejoicing den nos komunidat a traves di e proyekto aki. Kiko tur ta pasa e dia ei ora? E dia ei ta bai tini diferente aktividatnan manera weganan di Dino Jump, ta bai tin e muchanan por haña akseso na un cotton candy, na un pizza, na un refresco, na un hot dog, ta bai tin balloons ku ku shape, ta bai tin diferente presentashonnan di grupo di baile di mucha, entre otro. Dus eseinan tur ta bai tin. Mi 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 ke agregá ku e ta kompletamente grátis. Pasobra ayera nos ta ta nota ku tin manera un persepshon ku e hendenan ta manera puntra nos, pero kuantu ami mester paga komo mayor? No, mayornan no mester paga. Ningun hende no mester paga. E loke ku nos a bisa, loke ku nos a challenge komunidat, ta pa komunidat join nos den e efforts. E pasobra nos sa ku tin tin benefisio den duna. Dunamentu ta habri portanan pa pa abo tambe risibí. Tin nan ta kaminda nos ta challenge algun e algun no, henter e sosiedat pa join nos den e effortsnan pa hasi mas mucha felis. Mi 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 deseo ta pa hasi 1000 Smiles atrobe 20 di december na Carnival Village. Great. That's my that's my wish, esei mi ta desea. Pero e team ta bisa mi, ey rustig, laga nos hasi november prome. Pero mi ke challenge comunidad y mi sa cu hunto nos por. Minister Geoffrey Wever den un comunicado oficial ayera toevallig tawata bisa riba nos mes nos ta chikito, pero hunto nos por logra cosnan hopi grandi. Y esaki ta mi mensahe pa comunidad di Aruba, cu hunto nos por logra cosnan hopi grandi. Pasobra tin hopi di nos cu tin e capacidad. Tin hopi di nos cu nos no falta 25 florin, nos no falta shen florin, nos por I shen florin ku por hasi un famia felis. Shen florin ku por trese speransa, manera Xiomara bira a bisa awor ei, vooral den e temporada aki. Temporada kaminda ku, ya, mi ta mi ta bisa tur temporada ta un temporada pa nos yuda un hende, pero vooral temporada di Pasko ta uno konosí asina bunita pa nos kompartí amor, kompartí goso, kompartí care. pa ku nos peers nan. Awo unda e evento aki lo tuma lugar? Evenemento ta bai tuma lugar na Bochincha, Container Yard. Einan nos lo tei for di kuator te ku ochor. E ta open doors pa tur muchanan bini di ki edat pa ki edat òf boso nan a selektá e muchanan kaba? E ta open doors ainda. Nos tin un number di registrashon pa e mucha por wanta su kupo. Pero e porta ta bai ta habrí, dus e edat ta entre kuater pa diesdos aña, esei ta e grupo. I then again, free, open doors. Djis registrá pa sigurá bo Unda nan kupo. por registrá awor? E number pa registrá ta 594 3485. Ariba e number ei por manda un WhatsApp, por yama, por manda un text message ku e nomber, e edat i e number di telefon di e persona ku ta para responsabel pa e mucha. Pasobra nos no nos no ta bai tuma enkargo di mil mil mucha, mester tin un mayor ku ta responsabel pa e mucha. Dus, again, number di telefon, edat i nomber. Esei ta importante. Te ki dia tin pa registrá e muchanan? Mi ta bisa te ora nos yega mil. Ok, ainda tin cupo? Ainda tin cupo, si, ainda tin cupo, ainda tin masha hopi cupo. E ta hopi great si ora tur mucha realmente por participa di edad cu bo menciona, pero cu bosonan ta haciele gratis, esey ta algo interesante manera bo menciona, cu bosonan ta haya sosten tambe di comunidad pa haci esaki, pa por haci mil mucha contento, pero cu Esnan ku ta wak na momento aki komersiantenan, mi ta bisa tin asta gruponan di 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 mi ta bisa di amistatnan, tin gruponan awendia di tur tipo bo ta bisa di di fundashonnan ku si nan ke yuda boso e ta mas ku bon bini pasobra e idea ta ku boso ke hasi awo pero e idea ta tambe ku bosonan e dia di mañan òf otro luna bosonan por hib'el asta pa otro distriktonan. Korekto, manera mi a menshoná kaba, nos tin shete aña aktivo eigenlijk den komunidat. Dus tin kantidat, countless, un kantidat di famianan ku nos a nos ta sali pa nan, nos ta yuda nan, mamanan soltero, den diferente situashonnan i difikultatnan. Dus esaki ta officially nos promé proyekto bou di e nòmber 1000 Smiles, pero nos ta bezig kaba i nos lo no stòp aki. Dus e proyekto aki lo sigui touch diferente áreanan di sosiedat, diferente áreanan di komunidat. I manera Xiomara a kabi bisa, e challenge ta bai pa nos uni, pa nos join nos forsanan I hunto nos por hasi di Aruba un Aruba mihó. E ta yamer ku lastimamente nos ta mayoria di biaha komunidat tin e tendensia di tira kulpa riba faktornan eksterno, e gobierno, polis i kuminsá kulpa tur hende. Pero ey, den mi kas ami ta e minister presidente, den mi kas ami ta e kabes, den mi kas ami ta goberná. Dus ami komo kabes di kas tin e responsabilidat pa e bienestar emoshonal, sosial, finansiero di mi kas. Dus hunto nos por, hunto nos por i i mi ke probechá i mi ke challenge komunidat, mi ke challenge e e empresa chikito, empresa mediano, empresa grandi pa join nos den e effortsnan aki. Esaki nos no ta hasié pa nos bria i pa hende bisa, wow, e hendenan aki. No, It's not about us. E no ta, e no ta trata di nos. E ta trata di comunidad. Di e muchanan. E muchanan. At the end of the day, e trabou ta Aruba. Bo sa, e trabou aki ta pa Aruba como un nacion. Aruba como un comunidad. Aruba como un pueblo cu caminda cu nos tur ta ruman di otro. Con nan por haci contact bosonan e ora esnan cu kier haci donations cerca bosonan? E e mesun number di kontakto ku mi a duna awor ei p'e registrashonnan, 594 3485. Ariba e mesun number ei por bèl tambe i por hasi kontakto awor ei pa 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 loke ta donations. E nos tin un página di Facebook ku nos a habri algun dia pasá tambe i riba tambe tin algun informashon, algun postersnan ku ta bisa bo sa bo lo bo ke adoptá un mucha i tambe tin e informashon Pa asina ei por hasi donationsnan. Pero hopi bunita si mi tin cu menciona, aunke e idea no ta pa boso bria, pero cu tin hendenan cu ta pensa riba otronan. Tin hendenan ta pensa riba nos muchanan. Ami semper ta bisa, dos grupo vulnerabel den nos comunidad ta nos muchanan y nos hende grandinan, nos adulto mayor. Y nos tin cu pone cariño. Nos un rato pasá m'a un post hopi bunita. Nos komunidat ta e fruto eigenlijk di nos muchanan. Loke bo duna un mucha awe ta loke e ta bai duna sosiedat bek mañan. Kende ta importante bo duna amor, bo yuda muchanan, doesn't matter kon dificil e ta, pasobra nos tur tin e dificil, un mas ku otro, pero ku bo duna un mucha amor, bo ta sembra amor, esei ta loke ora e bira grandi, e tambe ta bai duna aporta bek na komunidat. Korekto. Si, wou, psychology, psikologia ta siña nos ku loke ku mucha ervara entre su ocho ku su diesdos aña ta determinante pa ken e ta bai bira komo persona mañan. I hopi bia nos ta lubidá, den nos trato ku e muchanan nos ta segregá, nos ta separá, nos ta dividí e muchanan i nos no ta tene kuenta ku kon sensitivo e trato ta pa ku nos muchanan. E kuminda di mas importante no ta e aros ku e bonchi pa un mucha, e kuminda di mas, aunke ta importante, no tuma mi na malo, pero e kuminda di mas importante, e science proven, ta amor i afekto. Esei ta e kuminda, e alimento mas importante pa e desaroyo korekto di un mucha. I lastimamente esei nos a pèrdè e focus di esei. I e muchanan ta hañando un trato ku nan no meresé i ku nan mester otro. Entonces parti di nos labor ta no solamente pa trese evenementonan i fiestanan, pero pa trese konsientisashon, e konosementu ariba nivel familiar, ariba nivel sosial, di kiko mester sosodé den e hogarnan, pasobra tur e muchanan aki ku ta ser neglishá awe, guess what? Nan ta e dòkter mañan, nan ta e speshalista mañan, nan ta e minister mañan, nan ta e hof di polis mañan. E ora kiko mi ta bai tin komo komo kontenido moral den e persona aki si el a wòrdu formá di un manera no korekto, si el a wòrdu neglishá, si el a wòrdu abusá, si el a wòrdu maltratá? Kon e ta bai develop su mes? Kon e ta bai perform den As human sosiedat being, mañan? no? Esei ta hopi importante. Pues ta. Pero mi ke gradisí bosonan di bèrdat pa e bunita gesto ku bo ta hasi. The Thousand Smiles akinan ku por bira no solamente e luna akinan ku ta un luna ku nos ta selebrá e derecho di nos muchanan internashonalmente, ke pero ke por bira tur luna ku nos ta selebrá ku nos tin nos muchanan. Pasobra un mundu ku no tin su muchanan no ta un mundu ku lo kontinuá dia di mañan. Ke nos ta agradesido esnan ku a haya e regalo di Papa Dios di ta mayor, sea di bèrdat konsiente ku ta un regalo ta. Hopi kisas efo no por logra na haya un yu. Abo ku tin el e dun'é amor i kariño. I si abo komersiante tambe ta mayor, duna e otro muchanan e amor i kariño dor di duna bo aporte pa nan krea mas di un mil smile. Pasobra mi ta konvensí ku nos hendenan ku nos a wòrdu formá dor di nos antepasado, nos hendenan dushi den nos komunidat, nos grandinan, a duna nos hopi amor i kariño. Kisas material hopi di nos no ta tin, pero nos a wòrdu formá ku amor i kariño. Hopi hopi danki pa kompañá mi i nos ta di bèrdat gradisí bosonan pa e bunita gesto. Masha danki na boso na Telearuba. Mi ta challenge Telearuba tambe pa join nos den e labor. Kada un, kada un di boso den studio tambe por adopta un mucha, adopta dos, cinco, loke ku bo kapasidat ta permití bo. I si permití mi gradisí e e empresa privá tambe ku a join nos den nan esfuerso, algun di e empresanan privá ku a join nos i a a a uni nos for, nan forsa huntu ku nos pa asina ei nos por hiba e proyektonan aki na un bon término. Danki. Djis aki ora nos ta bek, nos tin muchu mas pa bo. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinet moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet, pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofa i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofrece producto y suplementonan natural pa complementa e filosofia di quiropraxia y e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Gana premio instantáneo kada siman un LG TV di 55 inch kada fin di luna ku Gillette. Prepará pa temporada di futbòl eksperensiá un exceptional shave. Partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di Gillette inkluyendo bo mashin di feita preferí òf un cartridge i bo ta in! WhatsApp bo resibo original na 594 58 60 òf deposit'é den e kahanan promoshonal na Punto di benta participante. Score more goal with Gillette. Pa mas informacion bishita Facebook page di Compra Limited. Sumamente interesante e conversacion di un rato pasa, pone un smile riba un cara di un mucha cu ta asina importante, asina bunita cu bo por haci esaki, ban bo tambe duna un man pa esaki. Hunto cu mi awe mi tin dos persona, den nomber ta Daniela, Danielle y Stephanie. Nan ta di Wit Gele Kruis, nos ta papia un poco over di diabeticonan, caminda con henter e situacion di diabetico ta na Aruba. Pero muy particular nos ta cuminsa cu e parti aki prome cu otro siman lo bay tin un walk and run caminda nan ta bay recorda fondo pasobra nan tin hopi actividadnan ainda pa haci. Pero nos ta scucha di nan. Daniela, bon dia, bon bini. Si, bon dia, danki. Si, pa cuminsa nos kier invita full e pueblo di Aruba pa e run cu ta bay tuma lugar dia diestres di november. Ta worde organisa door di Botica di Servicio y Aloe Aruba. En conhunto cu e POH, Wit Gele Kruis, e POH-nan y Fundacion di Diabetes Aruba. Tin diferente distancia, dies kilometer, cinco kilometer, tin distancia pa muchanan tambe. Pa adulto e ta binticinco florin y pa mucha ta diescinco florin. Y mi kier haci enfasis cu e registracion ta worde completa na momento cu haci e pago online of na Ibisa. E fondonan aki cu ta bay worde recauda di e careda ta bay na Fundacion Diabetes. Anto Fundacion Diabetes ta haci uso, aña pasa el a haci uso di e fondonan aki pa educa pashentnan cu diabetes, anto e aña aki ta wordo destina pa prevencion di diabetes. Ah, ok, hopi bon, importante. Laga nos cuminsa cu prevencion, no? Pero e e djis pa ta kla, e e ta karera so òf e ta No, e ta walk and run. Ah, walk and run. Ku por kana i por kompetí tambe, sigur ku si. Kanamentu ta bai ainda, e korementu ta keda na kaminda. Tur hende por bai kana, sigur ku si, no tin problema. Hopi bon mes, hopi bon. Esei ta dia diestres, no te den bo agenda, i e ta kuminsá na unda? E ta na e parkeerplaats di botika di servisio Eagle, banda di hospital. Banda di hospital. I kon largo? E ta kuminsá. Tin unu di sinku kilometer pa mucha, tin otro di dies kilometer pa. Segun mi e orario si mi a keda deba e sinku or, sinku or i mei mainta e ta kuminsá. Mainta? Ok. Si, di mainta, si, korekto. Anto e kareda di muchanan shete or, shete or i mei. Por sigui riba e page di Patrishi òf Botika di Servisio pa haña mas informashon over di e detayesnan aki. Ok. Hopi interesante. Laga nos ban un rato riba e parti diabetico cu ta sumamente importante. E pakico boso ta recorda e fondo pa bay concientisa e nos pueblo. Y na duna mi un informacion awor ey cu a shock mi un rato. Magina bo cu Aruba, un isla asina chikito den e mundo aki, ta number un para na mundo pa problemanan diabetico. E ta un shock. Sí. Kon boso yega na e datonan aki? Via e Federashon Internashonal di Diabetes ya ta publiká for un atlas di e situashon mundial ku nos tin rònt di di nos, di e porsentahenan di e kantidat di personanan ku diabetes ku tin. Per habitat, no? Korekto, per habitante, sí. Esaki te ku e aña 2021 tabata kuater persona pa kada mil habitante di esunnan ku ta wòrdu diagnostiká. Nos mester sa tambe ku e mitar di e personanan aki ta no diagnostiká tambe. Ke men tin hopi pashènt ku ta kana rònt ku diabetes ku nos no sa mes ku nan ta diabétiko. Anto esei tambe ta un problema grandi pues pa nos salud. Esei ta un shòk, televidente. Mi ta kere ku mester bai pone atenshon riba esaki. Kon nos ta kuminsá? Nos tin ku kuminsá ya e e aña aki ta bai ta e aña di edukashon pa e prevenshon di diabetes i nos ta bai kuminsá na e parti di muchanan. Konsientisá e muchanan i duna nan mas edukashon, informashon pa den futuro nos por frena un poco e aumento di diabetes cu ta wordo pronostica pa añanan 2030, 2045 cu ta hopi mas impactante e cifranan. Si, si, cu awor cu nos ta asina cu caba anto. Actualmente na mundo mes tin 537 miyon persona diagnostica cu diabetes y ta pronostica cu pa 2045 ta bay bira mas cu 700 miyon hende na mundo. Kon bin e sifranan aki ta sigui krese en bes di stabilisa Sí, esaki ta bin dor di mester komprondé ku tin diferente varios tipo di diabetes, pero e mas prinsipal ta diabetes tipo uno, tipo dos. Pa hopi hende tin duda òf ta bruha esakinan, tipo uno ta un enfermedat outoimmune ku ta e kurpa mes ta bai destruí bo pánkreas, ku ta e órgano ku ta produsí insulina ku ta baha òf nivelá e suku. E tipo uno Persona no por hasi nada, djis nan pancreas no ta produci insulina mas. No, loke nos ta bay focus ta tipo dos, pasobra e tipo dos ta bin dor di alimentacion y actividad fisico. Ke men dor di tin un lifestyle menos saludabel, bo por tin e chens mas grandi pa develop e diabetes. Esaki ta bira un resistencia na e insulina. Otro be insulina ta wòrdu activa na bo curpa of produci pa baha e nivelnan di sucu. Ora esaki no pasa, sea pasobra bo no ta produci suficiente, Of dor di e kantidat ban bisa di si bo tin sobrepeso, bo tin hopi vèt ku ta stroba e funshon di insulina den bo kurpa. Enton esaki por wòrdu prevení, pero e ta keda oumentá pasobra nos tin mas fasilidat na kumindanan no saludabel. Tin, si bo bai wak na Aruba mes, den kada shen meter, doshen meter, kada pal lus tin un trùk, tin junk food, nan ta habri na tur kaminda i nos no por ni bisa ku e ta mas barata. Awendia un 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 combo ya ta 22 florin ke men. Imagina bo. Pero e ta hopi mas fácil, e facilidad. Anto e ta wordo mal bisa, pero por bisa un un enfermedad ku ta bin tambe hopi dor di flohera, si bo por bis'é asina, dor ku bo ta pensa manera mas fácil. Pero tin biaha e ta mas, e ta e ta kosta bo, hende ta bisa, ah e ta kosta menos plaka kome no saludabel, fruta, berdura bira karo, pero e ta kosta bo salud si. Manera pa agrega loke mi kolega a bisa, i na Aruba ta un di kada shete persona, di kada persona ku ora diagnostika un no ta no sa ku tin diabetes, ka nos por bisa si nos tin sinku shen miyon persona na mundu ku tin diabetes, nos por bisa kasi un biyon bo tin di hendenan ku ta prediabetes òf no a wòrdu diagnostika. Manera el a menshoná tambe nos ta purbando di e aña aki, IDF ku ta e Federashon Internashonal di Diabetes ta purba di focus na muchanan. Ban kuminsá mas yòn, eduká e muchanan over di drumi mihó, drumi sufisiente, alimentá bon i aktividat físiko. Oh, bo ta papiando di e muchanan. E muchanan no ta haña guia di mayornan, no ta e mayornan ta esun ku ta guia nan? Hopi ya hopi biaha e mayornan mes no a wòrdu eduká over di e tópiko aki, ke muchanan ta siña di lokual ku nan ta wak na kas. Por ta nan por tende hopi kos riba internet òf riba telefon, pero ta e mayornan ta esunnan ku ta trese dilanti e hábitonan alimentisio. Kiko bo ta duna òf pone dilanti bo yu riba su tayó i ya, pa dun'el e edukashon di un hábito alimentisio saludabel pa su mañan, no? I awe en dia si bo bai para dilanti un skol bo ta wak tambe kuantu mucha kaba tin problema di overweight na chikito, anto esei na grandi ta bai bira tambe un problema pa pa nos. Ta, e ta, e ta, ta alarmante. Ta alarmante. Loke ku bo bisa awor ei, esnan ku ta diagnosticá, pero tin hopi ku no, Ku no sa. nos ta kanando rònt i nos no sa. Bo no sa mes. Kiko ta un konseho? Kiko nos por hasi? Ok, si nos por papia di factsnan, si nos ta ta papiando awor di e un di kada dies persona na mundo tin diabetes, tres di kada kuater persona ku ta diagnosticá ku diabetes no sa e símptomanan òf no tin akseso na esaki. Si mi por papia over di e símptomanan, e ta orina hopi, bo por saka skuma for di bo orina tambe, hopi kansansio, kiko ta pasa bo ta bo e glukosa ta nesesario pa e kurpa pa bo haña energia, pero e insulina ta nesesario pa usa e suku komo energia. Momento ku esaki no ta pasa e suku ta keda den bo sanger. Pa mi menshoná e ora e e e konsekuensianan, e personanan por haña problema ku bista, problema ku nan djente, problema ku nan riñon, nan nervionan, e gevoel na pia ku antes bo tabata skucha ku tin hopi amputashon, a pèrdè dede, a pèrdè pia, a pèrdè te na rudia. E ora esaki ta síntomanan pa tene kuenta kuné pasobra bo ta bai ta hopi kansá, pasobra bo tin hopi suku na bo kurpa, pero e ora ta dañando tur bo organismo i e no ta wòrdu usá komo energia. Kimen ta hopi importante tambe hendenan pa ku tin afkomstig manera hindustan, hendenan di China, hendenan riba 35 aña. Tambe di Latinoamérica lo ta bon pa hasi un check-up anual na e control di e glucosa. Di, di, dicon e, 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 E tendencia e, e? aha. E tendencia ta bin door di genetica, no? Pa e ta wordo Genetica. demonstra cu pashi, cu hendenan di Azië of Hindustan tin mas predisposicion genetico pa e, e disminucion di e produccion di insulina of e resistencia na insulina. Paso, manera ya caba nos a menciona, nos tin dos tipo di diabetes. Un ta wordo diagnostica paso insulina gewoon no ta wordo produci mas y e otro cu ta diabetes tipo dos ta esun cu cu tempo bo por run out di e produccion di insulina of bo tinele pero e no ta wordo usa manera cu mester. Y locual cu bo por haci ya e diabetes tipo uno bo no tin echt un manera pa preveni pasobra e ta algo cu bo ta haña na mucha y e ta pasobra E ta genetisch, mayoria. Diabetes tipo dos tambe ta genetico, pero e ta wordo preveni pasobra e factornan externo cu ta bo alimentacion, bo movecion principalmente ta esunnan cu mas ta influencia pa por desaroyele uiteindelijk. Wow, e ta ta sumamente interesante. Mi ta kere cu ta importante pa nos por sigui invita bosan ban kisas den un forma mas structura Sigui duna e informashonnan pasobra no ta tur hende tur ora ta wak. Bo sa mi ta paga tin. Korekto. Bo sa? Anto mi ta kere ta na su lugá pero laga nos kuminsá pa nos konkluí e kombersashon di awe meinta. Aruba ta number un pará na mundu den den e nivel di diabétiko. Nos tin ku traha riba dje, kuida nos salú, Ban hasi un tiki mas na deporte kisas, mas moveshon pa duna bo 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 organonan oportunidat pa pa funshoná bon i usa e suku ku nos tin biaha ta kome den pan, den lechi, den chupa bèbè, den ice cream, anyway tuma kaminda ku tin suku. Hopi importante esaki ta. Kontento di haña bosnan akinan. Danki pa e invitashon. No olbida dia diestres, no? Diestres di novèmber. Dia diestres di novèmber tin e walk and run, asina ta bai riba Facebook. Busca boticanan. Sí, botica di servicio. Di botica di servicio bo ta haña tur informacion. Hopi hopi danki. No, danki. Di nada. Nos ta bai den e break pa asina ki nos conclui e programa pa e dia di awe. Treat yourself to the aroma of Beep Calming Vanilla Air Freshener. Unwind with the luxurious scent of Beep for a happy, healthy home. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs cu abo ta kere e producto ta costa y haña e oportunidad pa participa y gana premionan atractivo durante Magia di Pasco. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Asina ki nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta y nos ta den e tremendo siman awe. Mag e ta cuminsa? Tin Art Fair. Art Fair ta fin di siman akinan, ke mester abo tambe kier bo ticket, regalo di Telaruba, subi nos social media, Eso. e nan bo ta like, share, ponele ku bo kier bai y nos ta regala bo bo ticket. Y esunnan ku ke wak World Series, awe ta World Series trobe, e ta dos uno, ban wak kon esaki ta bai ta. Tur kos bon y nos ta topa. Yo.